Pnawn da bawb a chroeso I sesiynau adolygu Carlam Cymru. Bydd sesiwn heddi yn canolbwyntio ar adolygu y ddrama Siwan ar lefel uwch gyfrannol ac yn cael ei gyflwyno gan Mrs Meleri Light o Ysgol Gyfun Gymraeg Glan Taf yng Nghaerdydd. Bydd y sesiwn yn para tua 45 munud lle bydd Meleri yn cyflwyno'r cynnwys perthnasol I chi. Os gyda chi unrhyw gwestiynau yn ystod y sesiwn, defnyddiwch yr adran cwestiwn ac ateb, Q&A, fe welwch chi ar dop y sgrin, ac fe nawn ni'n gorau wedyn i'ch ateb. Os I chi'n hapus I adlech enw'ch cyfeiriad e-bost, byddwn ni wrth yn bodd yn cadw mewn cysylltiad gyda chi mwyn anfon gwybodaeth atoch am unrhyw ddigwyddiadau eraill yn y dyfodol. Os ywch chi glicio ar y ddolen ar gyfer cwestiwn ac ateb ar unrhyw adeg yn ystod y sesiwn. A bydd y sesiwn heddiw'n cael ei recordo a bydd y recordiad ar gael ac unrhyw adnoddau perthnasol yn cael ei rhoi ar wefan e-sgol dan y tab Carlam Cymru. Diolch yn fawr iawn, Meleri, a nawr draw atoch chi. Diolch, Dafydd. Wel, pnawn da I chi gyd. Felly, ategu y cyflwyniad yn fanna, da ni yn mynd I fod yn trafod y ddrama Siwan, prynhawn yma, fel dilyniant i'r wythnos ddiwetha, a da ni'n mynd I fod yn adolygu rhai o heriau y ddrama prynhawn yma, gan eich bod chi yn brysur ar hyn o bryd, dwi'n siŵr, yn paratoi ar gyfer eich arholiad llafar, uwch gyfrannol. Felly, nawn ni ganolbwyntio yn benodol heddiw ar pa heriau sydd yn ymddangos wrth I ni astudio y ddrama arbennig hon. Iawn? Felly, gobeithio nod y sesiwn I ddeud y gwir ydy edrych ar pam bod Saunders Lewis wedi sgwennu'r ddrama y fawr hon, a hefyd pa bethau sydd yn heriol ynddi hi a sut mae'n mynd i'r afal wedyn ar cwestiynau hynny. Felly, gobeithio, o fewn yr amser heddiw, byddwn ni'n edrych ar iaith y ddrama, byddwn ni'n edrych yn benodol ar yr areithiau sydd yn ymddangos ynddi hi, a cheisiwch gofio wrth drafod yr areithiau, mae rhywun yn cael ei dynnu weithiau I fod yn canolbwyntio'n benodol ar araith fawr Llywelyn yn act 3, neu cyffes cariad Llywelyn, ba bynnag derm da chi'n ddefnyddio, ond cofiwch hefyd bod nifer fawr iawn o areithiau eraill yn y ddrama. Mae Siwan ei hun yn areithio ar fwy nag un achlysur, a hefyd mae gennych chi araith Gwilym yn ei deyrnged o serch I Siwan yn yr act gyntaf. Iawn, felly mae sawl araith I chi fod yn hyderus yn ei trafod. Wedyn, gobeithio byddwn ni'n gallu trafod arddull farddonol y ddrama, achos da chi'n gwybod bod chi'n dod at y cwestiynau mwyaf heriol os liciwch chi, unwaith fyddwch chi'n trafod iaith ag arddull y ddrama. A gobeithio hefyd o fewn yr amser gawn ni gyfle I edrych ar yr cyd-destun hanesyddol i'r ddrama arbennig hon. Ac ydy'r cyd-destun hwnna'n bwysig wrth I ni astudio Siwan. Felly, fel o'n i'n deud, mi fyddwn ni'n craffu'n fanwl gobeithio ar ddwy araith bwysig, araith Siwan ac araith Llywelyn. Iawn, mae'n bwysig bod chi'n rhoi sylw dyledus i'r areithiau yma, achos bod chi'n dod I nabod y cymeriadau yn dda iawn. Ac erbyn diwedd y ddrama, da chi'n gallu gofyn y cwestiwn I chi'ch hun, ydy Siwan wedi newid fel cymeriad, ac ydy Llywelyn wedi newid fel cymeriad. Achos, I bob pwrpas, nhw ydy prif gymeriadau y ddrama. Felly cyn bod ni'n cychwyn ar hynny, dywch ni ystyried pethau mwy cyffredinol, mwy haniaethol os liciwch chi. Da ni'n mynd I ystyried pam bod y ddrama hon wedi cael ei hysgrifennu yn y lle cyntaf. A gobeithio, wrth drafod hynny, bydd hwnna'n helpu chi wedyn I strwythuro ateb ynglŷn â be di athroniaeth Saunders Lewis, be mi o'n credu ynddo fo, be oedd I obeithio nhw wrth sgwennu'r ddrama hon. Da ni hefyd yn mynd I edrych ar pam bod y ddrama wedi cael ei sgrifennu ar farddoniaeth, achos fel y sylwch chi, os oes gennych chi gopio'r ddrama wrth law, mae o'n dweud Siwan a cherddi eraill, yn dydi? Pa bynnag gopi sydd gennych chi, os oes gennych chi'r un traddodiadol gwyrdd, neu os oes gennych chi'r argraffiad mwy diweddar, mae'n dweud Siwan a cherddi eraill.
Felly mae'n bwysig bod ni'n ystyried hwnnw. A hefyd, da ni yn mynd i geisio edrych ar ydy'r farddoniaeth yn rhwystyr wrth ddeall y ddrama, neu ydy'r farddoniaeth yn ychwanegu at gyfoeth y ddrama. Iawn, felly 3 pheth yn fan yna a byddwn ni'n edrych yn benodol arno fo. Felly, da ni'n mynd i edrych yn gyntaf ar pam sgwennu'r ddrama. Felly, os newch chi edrych yn fan hyn ar adroddiad neu ddarn o erthygl bapur newydd Radio Times, a da chi'n gallu gweld eich bod chi'n nabod yr unigolion sydd yn y llun, a mae'n dweud The Royal Wedding. Da chi'n edrych ac yn adnabod, mae'n siŵr, y frenhines yn y llun hwn. Wel, mewn erthygl yn 1947, adeg y brodas frenhinol, brodas Elizabeth, mi oedd Saunders Lewis wedi ymateb i'r brodas yma gan dynnu sylw at dywysogesau a phriodasau'r gorffennol. A be nath o oedd defnyddio'r brodas fel esgus, rheswm, i droi'r sylw at hanes Cymru, ac i ofyn llawer iawn o gwestiynau ynglyn amdanom ni fel Cymru a fel Cymru Cymraeg. A mi oedd o yn ceisio atgoffa'r Cymru wedyn am hanes disglair priodasau brenhinol ein gwlad ni. Chi'n gwybod, yn hytrach na bod ni yn ymfalchio ac yn gwirioni falla ar y dathliad yma, oedd yn hawlio gymaint o sylw ar y byd. Ond mi oedd Saunders Lewis yn gofyn llawer iawn o gwestiynau am ein traddodiadau ni fel Cymru ac am y cyfoeth o briodasau a statws brenhinol sydd gyda ni yn ein hanes ni, a falla bod ni ddim yn ymwybodol ohono fo. A wedyn ar y gwaelod yn fanna, mae yna gwestiwn mawr o fo yn ei ofyn. Pwy o'ch gwlad chi sy'n cofio amdanoch? Wedyn, yn ddiddorol iawn, 7 mlynedd wedi'r erthygl yma, yn y fanner, darlledwyd y ddrama Siwan ar ddydd Gwildewi yn 1954. Felly mae'n bwysig i ni wneud y cysylltiad yna, achos mi fyddwn ni'n dod i drafod cefndir hanesyddol, pam bod o'n bwysig, be mae Saunders Lewis ei hun yn dweud am sut da ni fod i drafod y cymeriadau. Ond dwi'n meddwl bod o'n arwydd o cael i chi ystyried bod na gysylltiad o bosib rhwng Saunders Lewis yn herio y datganiad yma, y dathliad yma yn 1947, ac yn sydyn iawn, mi oedd Siwan wedi cael ei chreu rai blynyddoedd yn ddiweddarach. Reita, gair arall mae'n siŵr da chi yn ei ddefnyddio yn aml rwan wrth drafod Siwan ydy drama fydryddol. Iawn, mydryddiaeth y ddrama, rythmau, barddoniaeth, y grefft sy'n cael ei defnyddio i gyflwyno'r gwaith yma i ni. Achos ar y naill llaw, da ni'n dweud y ddrama Siwan, ond hefyd wrth i chi fod yn trafod rwan yn eich dosbarthiadau efo'ch athrawon, mi fyddwch chi'n trafod y gair rhyddiaeth, mydryddiaeth, barddoniaeth. A mae'n bwysig allan i ni ofyn y cwestiwn pam fod Siwan wedi cael ei ysgrifennu ar barddoniaeth. Roedd Saunders Lewis yn un oedd yn hoffi roi pwys mawr ar draddodiad. Ac i ddeall y cwestiwn yma, pam bod ti wedi cael ei sgwennu ar farddoniaeth, mae gennym ni Gareth Jones yn deud, o bob barddoniaeth ddramatig, oedd y ffurf uchaf a'r fwyaf anrhydeddus gan y byd clasurol. Felly, ni'n jyst ystyried hwnna'n funud bach. Does ddim rhaid i chi fod yn dysgu dyfyniadau fel hyn ar gyfer eich arholiad, ond maen nhw'n rhoi rhyw gyd-destun i ni i ddeall. Felly, be mae o'n drio i ddeud yn fanna? Wel, mwyn i ni ddefnyddio iaith o'r fath, roedd yn rhaid i ni sicrhau 2 beth. Bod y cymeriadau yn gymeriadau o bwys. A be dwi'n golygu fo hynny, oedd Saunders Lewis yn hoffi ysgrifennu am gymeriadau o urddas, o statws brenhinol, o dras uchel, pobl bwysig. Felly, da ni'n edrych ar frenhinoedd, arwyr, arweinyddion. Dyna'r peth cyntaf. Ac i roi'r statws yna i'r bobl yma, oedd o'n teimlo bod rhaid i chi wneud o ar farddoniaeth. Achos na'r unig gyfrwng i ddrama am bobl ofyn i chelwyr oedd barddoniaeth. Mi sylwch chi bod iaith werinol, bob dydd, fwy anffurfiol yn perthyn i'r
i'r haen isa o gymdeithas. Dach chi'n gwybod? A dach chi'n gweld hynna chydig bach yn pe mae Alice yn disgrifio golygfa'r croci. Oedd hefyd, oedd o eisiau pwysleisio bod barddoniaeth yn dangos pobl bodau dynol mewn gwewyr enaid. A be da ni'n golygu yn fanna ydy bod nhw'n dioddef rhyw fath o gyfyngyngor neu rhyw fath o greisus. Felly oedd barddoniaeth yn helpu chi i wneud hynny hefyd. Felly ystyriwch chi hefyd unrhyw ganeuon da chi'n gofio neu unrhyw ganeuon da chi'n meddwl sydd yn eiconig ac yn aros yn eich cof chi, neu'n ganeuon sydd wedi para am ddegawdau. Wrth gwrs, mae'r miwsig yn bwysig, yn dydy, y gerddoriaeth, ond onid ydy'r geiriau yr un mor bwysig. A'r geiriau yna sydd yn dangos i chi person yn dioddef. A felly, na chi ddau reswm yn fanna pam sgwennu ar y farddoniaeth. Oherwydd y cymeriadau, uchel i statws yn gorfod cael iaith uchel i statws, a hefyd mae barddoniaeth ydy'r unig gyfrwng i ddangos angerdd, i ddangos dioddefaint, i ddangos rhywun mewn poen. Felly, drwy gyfuno'r ddau beth yma, mae'r iaith farddonol yn gwneud synwyr ar sawl lefel. Mae'n adlewyrchu statws y cymeriadau, ond y bwysicach oll, mae'r geiriau prydferth sydd wedi dewis, sydd yn rhan mor dyn o seirniaeth y ddrama, wedi llwyddo i fynegu teimladau y cymeriadau yma mewn crisis. Dach chi'n gwybod, meddylwch chi am ddyfyniadau eiconig, Bernaist yn dyddurmig mae polisi piaf e enaid. Ia? O weilod uffern fe enaid fy mellid arnat Llywelyn. Gwybod, mae yna gymaint o ddywediadau eiconig sydd yn cyfleu poen y person a'r angst maen nhw'n deimlo yn ystod y drama hon. Okay? Fysa na modd gwneud hyn mewn iaith bob dydd, yn ôl Gerallt Jones. Okay? Barddoniaeth oedd iaith angerdd ac iaith dyfnder personoliaeth. Okay? Felly fel dwi'n deud, peidiwch â phoeni am ddysgu'r dyfyniadau yma gan ysgolheigion, ond maen nhw'n ffordd o esbonio rhywbeth eitha anodd. Iawn, so pam ydych chi'n adolygu, fedrwch chi ddod yn ôl ac edrych arnyn nhw. Reita. Yn fama, mae hwn hefyd, dach bod yn ategu beth da ni wedi drafod yn barod, iawn. Gan rifodd yn ôl, a pan da ni edrych ar theatrau Groeg, ia, a be oedd y traddodiadau yn ystod theatr Groeg, oedden nhw yn meddwl mae barddoniaeth oedd yr unig gyfrwng posib i ddrama. Okay? Yr unig beth oedd rhyddiaeth, pwysigrwydd rhyddiaeth oedd pethau fysa'n gwbl berthnasol i thema ganolog y gwaith. Da chi'n gwybod fel o'n i'n deud, sgwrs wamel y werin bobl, ia, rhywbeth dychanol, rhywbeth ffwrdd â hi, rhywbeth oedd yn llawn hiwmor, rhywbeth oedd yn bell i ffwrdd o'r wrthach chi. Oedd rhyddiaeth yn ddigon da ar gyfer hynny. Reit? Barddoniaeth ar y llaw arall oedd yn gyfrwng derbyniol i ddrama yn Lloegr, yn oes Elizabeth y cyntaf, ond yn fwy perthnasol i ni wrth astudio Siwan, dych chi'n bod yn Ffrainc hefyd, a mae gymaint o ddylanwad Ffrengig ar y ddrama Siwan yn does, ar dylanwad Ewropeaidd. Ac oedd yr rheswm yn syml am hyn, achos mae'r iaith yn wrthrychol, yn ffeithiol, fel croniclau hanesyddol, dych chi'n bod, barddoniaeth oedd iaith yr enaid. Iaith teimlad, rhywbeth ysbrydol iawn iawn. A fel da ni wedi deud, iaith y personoliaeth. Felly, dych chi'n heb bod ni'n siarad ac yn gorgymlethu pethau, ia, unrhyw deimlad sydd gennych chi, a mae'r ddrama yn dydi yn llawn teimlad. Ia? Meddylwch chi am y dyfyniad cafodd ein serch awr anterth, gogoniant poen, ia, dych chi'n bod y syniad o fwynhau y stad a'r cyflwr o fod mewn poen. Dych chi'n bod, mae gennych chi yn fanna berffeithrwydd barddonol, ond dio ddim chwaith yn tarfu ar ddeall y stori. Okay? Reit, a gwaith arall, dych bod, y geiriau ar Gerallt Jones, iawn, wrth sôn am gefndir y ddrama, mewn gair, ni allir astudio Siwan heb astudio'r cefndir hanesyddol, sy'n rhoi ystyr a chyd-destun iddi. Felly, da ni wedi sôn yn fanna am barddoniaeth, be da ni'n golygu efo iaith barddonol, a pam bod o'n bwysig. Da ni wedi symud ymlaen rwan felly i edrych ar pam cefndir hanesyddol.
Achos fel ydych chi'n gwybod, ffrwyth dychymyg Saunders Lewis ydy'r ddrama hon, ond mae gynnwch chi gymeriadau mewn hanes. Felly pam bod wedi gwneud hynny, a pha mor bwysig ydy hynny i ni wrth werthfawrogi y stori. Felly, pwy di pwy? Llywelyn Fawr, 57 oed, ar ddechrau'r ddrama, rheoli llawer o diroedd Gogledd Cymru, tywysog ar Wynedd. Siwan wedyn yn wraig anghyfreithlon, merch anghyfreithlon Brenin John, Brenin Lloegr, 35 oed, wraig hefyd i Llywelyn. Gwilym Brewis wedyn, Barwn, Arglwydd Aberhonddu, Arglwydd Normandy, 50 oed. A wedyn mae gennym ni Alice eto, dychmygol, llaw forwyn i Siwan, 20 oed. A gallwch chi edrych hefyd ar sut mae Alice, fel y cymeriadau i gyd, ond sut mae Alice yn newid yn y ddrama. Mae Saunders Lewis yn ei defnyddio hi fel rhyw gatalydd sy'n gwneud i beth eraill ddigwydd. Mae hi yna i bwrpas yn act 1 wrth siarad fo Siwan. Mae hi yna i bwrpas yn act 2 wrth draddodi'r hyn sy'n digwydd allan ar y lawnt. A mae hi yna fel rhyw confidant i Llywelyn yn act 3 yn dydi, wrth iddi rhoi cyngor iddo fo ar sut mae Siwan yn teimlo a sut mae Siwan wedi newid. Reit. Felly, heb bod ni wedi cyrraedd cyffes cariad Llywelyn, ar yr olwg gyntaf, da ni'n edrych ar y ddrama hon fel gwleidyddiaeth, a prodas wleidyddol oedd gynnon ni. Felly mae'n bwysig i ni ystyried hynny yng nghyd-destun y ddrama. Pan fyddwch chi'n paratoi hefyd, ceisiwch edrych ar bob un cyfeiriad sy'n at wleidyddiaeth yn y ddrama. Ceisiwch edrych ar y traddodiad o blant Llwyn a Pherth, y plant oedd yn cael ei geni tu allan i briodas, bod Siwan wedi gweithio mor galad i wneud yn siŵr bod y llinach a bod yr cysylltiad yn ôl iddo fod yn frenhinol yn ddyn-am. Felly bod nath hi weithio'n galad iawn i gael ei chydnabod yn gyfreithlon. Felly mae'r traddodiad o gael eich geni tu allan i briodas yn rhywbeth dydy Siwan ddim yn weld sydd yn deg. Ceisiwch edrych hefyd ar y ffordd mae Siwan yn trefnu priodasa, yr arfer yna o drefnu priodasa a gwneud cysylltiadau efo rhywun oedd yn mynd i gryfhau eich statws gwleidyddol chi. A mae'n gwneud hynny yn dydy. Yn y sgwrs efo hi a Gwilym, maen nhw'n sôn am rwy'n siŵr bod rwy'n un o'r teulu ers tro. Mae Gwilym yn meddwl bod o'n perthyn i Siwan rywsyd, oherwydd bod nhw'n gwneud yn siŵr bod eu teuluoedd nhw yn cysylltu. So drychwch ar hwnna. Heb sôn am y gwleidyddiaeth o Hubert de Burgh, be mae o'n elwa wrth gael Gwilym allan o'r ffordd. Magu bloneg anghyffredin, mae o wedyn yn amlwg yn cryfhau fel tir feddiannwr, a mae o wedyn mewn sefyllfa i fod yn gallu ymosod ar Wynedd. So ceisiwch edrych ar yr elfennau hanesyddol, a gofynnwch i chi'ch hun sut mae hwnna'n cryfhau i'r ddrama. Felly, yn fama, ydych chi'n gweld prodas Siwan a Llywelyn, cytundeb gwleidyddol, Siwan ond yn 40 pan oedd hi'n cael ei rhoi Llywelyn fel gwraig, a'r cysylltiadau gyda Lloegr a'r cysylltiadau gyda Ffrainc. Mae yn sôn yn dydy am fod angen cymorth i brawd Harri'r Trydydd, pe mae'n deud wrth Gwilym, pa ots, wel, bod Llywelyn oedd ei cartra, mae o yn broblem yn dydy, mae yna berygl yn y stafell. Gyda'i brawd hi oedd ei cartra hefyd, Harri'r Trydydd, mae'n poeni nad oes ganddi hi unrhyw gefnogaeth, tasa rhaid mynd i ryfel. So mae yna sawl peth hanesyddol yna sy'n cael ei gyflwyno yn gynnil iawn. Reit. Un her hefyd wrth ystyried y ddrama yma ydy bod ni eisiau teithio nôl mewn amser yn dydyn. Da ni eisiau mynd yn ôl i'r 10th ganrif ar 10, da ni eisiau edrych ar y flwyddyn 1230, 1231. Felly, bod ni'n neidio allan o'n crwyn yn hunan ac yn dychmygu be mae Siwan a Gwilym a Llywelyn yn ei fyw, ystyriwch, ydy hyn yn stopio ni mewn gwirionedd rhag uniaethu gyda'r cymeriadau? Wel, swn i'n tybio yn fanna na ydy'r ateb. Da ni dal yn gallu uniaethu fo'r cymeriadau yma yn dydyn. Meddyliwch chi am yr holl bethau oesol sydd yn y drama.
amynedd yw amod llwyddo, mae amynedd yn anodd i mi, medda Siwan. Ia? Mae'n deud yn dydi am ei thad, cefais gyda'n gwaed egni nwydwyll fy nhad. Rhag chwalu mywyd, mi ymdeflais i waith gŵr ac i waith ngŵr. Mwyn rheoli'r ysfa wyll yma sy'n ddi, mae wedi taflu hun i fewn i byd gwaith. Ydy hwnna'n gallu bod yn rhywbeth da ni'n gallu neithu efo fo? Ia? Mae yna sawl gwireb, mae yna sawl epigram yn y ddrama sydd falle'n oesol ac yn berthnasol i ni, i bob oes. A dyna be mae Saunders Lewis yn arbennig am ei wneud. Drychwch hefyd ar, yn y cyfadda mawr yn y diwedd, dwy blaned sy'n rhwym i'w cylchau chlywon nhw'n ei gilydd fydd. Othroniaeth Saunders Lewis gynnwch chi'n fanna, bod ni yn gallu troi efo'r un person, ymglymu heb adnabod, ond i bob pwrpas da ni ar yn pen yn hynna yn y byd. A does na neb yn nabod chi fel chi'ch hun. Felly mae yna sawl peth yn fama, dwi'n meddwl sy'n gallu gwneud i ni stopio ac i nieithi gyda'r cymeriadau. Iawn, bod ni'n edrych ar ganrifoedd yn ôl. Reit ta, felly wrth i chi baratoi hefyd, falle bod o'n bwysig i chi ystyried tragedi'r ddrama. Iawn, felly os ydych chi yn cael y gair tragedy yn eich arholiad, ydych chi beidio bod ofn a meddwl, reit, be dwi'n mynd i ddeud yn fan hyn? Meddyliwch chi pwy di'r ffigwr tragic yn y ddrama? A'i Gwilym, a'i Siwan, a'i Llywelyn, neu a'i gyfuniad o'r tri ohonyn nhw. Ia? Beth ydy'r elfennau tragic sydd gennym ni? Wel, mae Siwan yn cael perthynas gyda Gwilym Brewis. Ia? Mae'n caniatáu i'w hun i frwydro'n erbyn y syniad yma o wleidyddiaeth ac i fod yn ddynes am y noson. Chimod, mae hi'n gadael i'r gwrthdaro mewnol na gael y gorau arni hi, a mae hi yn ymddwyn yn wahanol i'r arfer. Tragedi arall mae Llywelyn torri galon ac yn lladd Gwilym Brewis. Tragedi arall, carcharu Siwan am flwyddyn, a mae'r carcharu yna yn newid Siwan, yn dydi. Mae Alice yn deud wrth Llywelyn roedd hi'n ifanc i hysbryd cyn iddi gael ei charcharu. Ia? A mae Llywelyn yn deud crogi Gwilym Brewis a'i crinodd hi. Felly dydy hi ddim yr un person nac di erbyn act 3. A wedyn falle prif drasedi'r ddrama ydy yr diffyg cyfathrebu enfawr sydd wedi bod rhwng Llywelyn a Siwan. Am chwarter canrif, dydy Llywelyn na Siwan ddim wedi gallu gweld na deall teimladau ei gilydd. Ia? Ac ar dudalen 83, dwi'n meddwl, yr araith fawr, mae gennych chi Llywelyn yn cydnabod hynny yn does. Ia? Gwleidyddiaeth oedd yn prodas ni'r arglwyddes. Ia? A bwlch o chwarter canrif rhwng nhw. Iawn, fyddwch chi yn trafod y delweddau yn byddwch, iawn, mae hwnna'n rhywbeth bwysig. Ond jyst i chi ystyried, hwnna di tragedi mawr, y ddrama, y diffyg cyfathrebu. Felly, pan fydd gynnwch chi amser, iawn, ac wrth baratoi, mae hwn yn rhywbeth pwysig y gallwch chi wneud i baratoi. Bo chi'n darllen yr areithiau, a wedyn mae yna gwestiynau fan hyn i chi. Sut mae'r ddelwedd da ni'n gael o Siwan neu Llywelyn yn yr areithiau wahanol i'r ddelwedd da ni'n gael ar ddechrau'r ddrama? Ia? Pa dechnegau iaith, technegau arddull mae Saunders Lewis wedi defnyddio mwyn pwysleisio'r newidiadau hyn. Enghraifft, sylwch ar y defnydd o ddelweddau yn yr areithiau. Be di effaith y delweddau? Sut mae hyn yn cyferbynnu gyda statws y cymeriadau? Sut mae Saunders Lewis yn dangos cymeriad beth sy'n drist am yr areithiau hyn? Ia? Sut mae'n pwysleisio ochr ddynol Siwan a Llywelyn gweithaf ei statws? Iawn, felly mae'n lot yma na i chi ymdrin ag o. Ond pethau chi fynd ar eu hola nhw hefyd, chi'n drychwch ar y delweddau sydd gennych chi. Yn araith Gwilym, mae Gwilym yn deud wrth Siwan yn dydi, cipiau sy'n o'r rhesynau fydd am dy droed, a hwnnw fi'n ngobennydd i'r noson honno. Wel, fedrwch chi ddadansoddi'r rhosyn yna fel symbol cariadus. Ia, da chi'n meddwl am rosyn efallai pe mae hi'n dweud Sant Ystwynwen neu Sant Ffolant. Ond blodyn sydd yn fyr hoedlog ydi o. Dio ddim yn para'n hir. Mae o yn gwywo.
Mae o'n edrych yn hardd am gyfnod, a wedyn mae o'n edrych yn ddim byd. A ydy hwnna wedyn yn symbolaidd yn yr ystyr na dyna sgan Gwilym i gynnig i Siwan. Chi'n gwybod, serch sydd ganddo fo i'w gynnig ar blat, ynde? Heno, mae heno'n ddigon heno, a heno i mi yw byth. Tydi i gariad o, neu addoliad o, ddim yn cymharu i be mae Llywelyn yn ei ddeud wrthi hi yn act 3. Okay? Felly, cofiwch falle, tas ych chi yn cael cwestiwn, mae eisiau chi drio gwahanu y syniad o serch a'r syniad o gariad. Reit, delweddau eraill sy'n gallu helpu chi. Yn araith Llywelyn, mae yna lwyth ohonyn nhw yn does. Iawn. Rei chi ganolbwyntio arnyn nhw. Chymod, goleini. Iawn, i mi roedd goleini lle y troedit. Felly'r addolais i di fy fflam o bell ac yn fyd. Mae Gwilym yn sôn am fflam yn act 1, wrth ddeud rhoi fflam yn digysan yn gyntaf. Ond i'r fflam yna, rhywbeth corfforol ydy hwnna, rhywbeth sydd yn serch. Diolch yn cymharu i y fflam mae Llywelyn yn ddefnyddio. Ond dyna beth yw'r effeithiolrwydd hwn. Chi'n meddwl, mae Saunders Lewis wedi defnyddio yr iaith. Mae wedi sernio bob gair mor ofalus, lle ydych chi'n cael yr un geiriau'n ymddangos eto, ond i bwrpas gwahanol. Okay? A mae'n adeiladu wedyn ar y trosiad yna, dydy. Iawn, o act 1 i act 3. Ewch ar ôl pethau fel y fedwen, okay? Yn act 3, troes fy nghalon yn sydyn megis pe gwelson y greal, ia, fel bedwen arian i'r medda fo am Siwan. Felly mae o'n i chymharu hi i fod yn goeden ffrwythlon, dail ffres i'r syniad yma o fywyd ffres newydd. Chi'n gwybod? Cofiwch bod y fedwen wedi cael ei chrybwyll yn act 1 gan Alice a Siwan. Fi os di dan y fedwen, Alice, ia, wrth gwrs yn 15 oed, ond Siwan di rhoi di chroff i'w wleidyddiaeth. Felly, mae'r symbolau yma drwy'r ddrama yn ymddangos mwy nag unwaith. Okay? So meddyliwch fflam yn act 3, fflam yn act 1. Y fedwen yn act 3, y fedwen yn act 1. Okay? Ewch ar ôl, chymod hefyd, ymenydd, ysblenydd. Mae'n dweud hynna'n dydy yn y drydydd act, yn yr araith, bod o'n gwerthfawrogi bod Siwan yn alluog iawn, a bod o eisiau rhoi cyfrifoldeb iddi hi. Ia, am bod o'n gwybod bod hi'n wleidydd craff, bod o wedi tynnu hi mewn i fusnes i fywyd. Symbolau eraill, ewch ar ôl y deml, fy'n heml ydoedd i ti. Okay, mae yna gymaint o bethau gallwch chi ddeud yn fan yna. Mae yna gymaint o ddelweddau crefyddol, pabyddol, crisnogol yn y ddrama. Ia? Ac os ydych chi'n meddwl am y deml fel y man addoli, lle sy'n rhwngtha chi a'ch Duw, wel, i bob pwrpas, dyna fy'n heml, mae'n ddiddorol bod o'n deud heml, achos mae o'n caru ac yn addoli Siwan. Ond dio ddim wedi gallu chyrraedd hi. So falle bod y deml yn cael ei defnyddio yn symbolaidd, achos na dyna beth sy'n stopio chi rhag cyrraedd eich Duw. Iawn, mae yna gymaint o bethau gallwch chi fynd ar ei ôl yn fan hyn. Ond ceisiwch edrych ar be bynnag ydych chi'n weld yn yr araith fawr na gan Llywelyn. Ble ydych chi'n gweld hynna yn gynt yn y ddrama. Okay? Mae nhw yna. I pob peth, ond mae seirniaeth y drama yn eitha tyn. Iawn. Felly, fiwch chi erioed dan y fedwen. A wedyn Siwan yn gyferbyniol, merch i frenin o ni, yn 15 oed, mam i dwysog llysgen a berffro, roedd yn rhoff i'w wleidyddiaeth fel pob merch brenin. Cefais gyda'm gwaed ac ni'n wydwyll fy nhad, da ni wedi sôn am hwn yn do. Ia, mi nath i ymdaflu hi yn ei waith y dyn ac i waith y dynion mwyn rheoli yr elfen wyllt yma sydd ganddi hi. Oce, da ni wedi cyffwrdd â hwn yn fras, ond ydych chi'n meddwl, wrth i chi baratoi rwan, mae eto rhywbeth i chi edrych arno fo. Bod Siwan a Llywelyn yn gymeriadau hanesyddol ac yn siarad mewn modd sy'n farddonol, ydyn ni'n gallu unieithu gyda nhw. Ia, pam? Neu jyst rhoi 1 munud bach, jyst i chi edrych ar hwnna, ac eisiau meddwl beth ydych chi'n dweud. Okay.
Felly falle mae hwnna'n gwestiwn bydda yn crynhoi eich arholiad ni'ch trafodaethau chi. Dych chi'n bod sy'n ffordd i chi gymhwyso wedyn yr holl wybodaeth sydd gennych chi. Ydyn ni'n gallu uniaethu efo nhw? Ydyn ni'n gallu rhoi yn hun yn eu sefyllfa nhw? A ceisiwch chi feddwl chymod, am y gwireba, ceisiwch chi feddwl am y dyfyniadau eiconig yna, onid dyn yw tywysog ferch, gall tywysog a gwladweinydd deimlo fel dyn, bod yn wan yw bod yn ddynol, ei dyna dy ergyd di. Chymod, mae gyd yn cyfleu, mae bynnag ydy'n statws ni, da ni gyd yn un peth yn y pen draw, a da ni gyd yn teimlo, cenfigen, chymod, casineb, hapusrwydd, a dyna ydy un o'r rhinweddau sydd gennych chi yn y ddrama, ynddo? Ia, bod ni'n gallu uniaethu efo'r cymeriadau. Reit ta, troi cymeriad hanesyddol yn fyw. Mae hanes gwrtharos sydd gennym ni yma rhwng ei chelwyr. Mae yna fwy na hynny. Da ni'n cael cymeriadau dynol o'n blaenau ni ar y llwyfan, neu drama radio yn wreiddiol, fel ydych chi'n gwybod, felly mae yna lawer o bwys ar y clywedol. Mae hi'n heriol, a mae angen deall ychydig o gefndir cymeriadau. Mae o'n bwysig yn dydi, felly mae'r hanes yn cyfoethogi yn dealltwriaeth ni o'r ddrama, ond yn y bôn, dych chi'n meddwl cymeriadau fel chi a fi ydyn nhw, sydd yn teimlo pethau i'r byw fel y bysa ni'na. Chi'n gwybod beth bynnag ydy'n statws ni. Felly, pe bai cwestiwn yn dod i'ch ffordd chi'n gofyn ydy Siwan yn newid yn ystod y ddrama, ydy chymeriad hi yn wahanol erbyn diwedd y ddrama? Wel, yn yr act gyntaf, da ni'n gweld Siwan y gwleidydd yn dydan. Mae'n siarad am wleidyddiaeth gyda Gwilym, nid i siarad am wleidyddiaeth y des sy'n felly heno. Ond mae'r stafell a mae'r gwely'n symbolaidd iawn yn dydi. Mae hi yn siarad am wleidyddiaeth. Mae hi hefyd, pan mae'n cael ei dal gan Llywelyn, yn bilio arno fo, ac yn erfyn arno fo i bwyllo, dros y deyrnas a theyrnas Dafydd dy fab, mae'n deithio fo. So mae hi yn ceisio edrych fel gwleidydd ar y sefyllfa. Wedyn yn yr ail act, da chi'n gwybod mae Siwan di newid yn dydi. Yr gadwyn, y drom, be sy'n pwyso ni yn yr act gyntaf di'r goron, a'r goron drom ar fy mhen, a'r wisg arian fel pabell o'n cwmpas. Yn yr ail act, mae gennych chi a'r gadwyn yn fy nglymu fel yn hiel fel arthes wrth bost. Pe gwelsai fy nhad y brenin, dydy methu credu y fath sa'r had bod hi'n cael ei thrin fel carcharor. Mae wedi carcharu sawl un yn ei bywyd, ond ydy hi erioed wedi profi'r teimlad. A mae'n deud, nid oes amser yn y tragwyddoldeb. Mae hi wedi bod yna am rhywbeth fel 60 o oriau, ac y cwbl mae wedi gwneud ydy meddwl. Dydy hi ddim wedi cysgu, dydy hi ddim wedi bwyta, mae wedi llywegu. A mae'r gweddio yn yr ail act yn bwysig hefyd. Mae'n gweddio i Forwyn Fair, mae'n gweddio ar Sant Francis, Mae'n deud, dwn i ddim sut mae gweddio, Mae'n galw ei hun yn bechadurus, mi groesawaf garchar am oes os gaeth neidio. Felly mae yna rhyw dawelwch i naws act 2 yn y ffordd mae Siwan yn torri ei chalon. A wedyn mae gennych chi yr uchafbwynt ar ddiwedd yr act pe mae Llywelyn yn dod nôl i'w herio hi, feiddiwn ni ddim, feiddiwn ni ddim. A wedyn o waelod uffen fy enaid ynde. Mae melltith arnat Llywelyn. Mae hwnna'n dod wedyn o'i chrombil hi. A wedyn mae act 3 mae'n fwy ddim tawel, ond mae yna elfen o gyfarfod hanner ffordd yma'n does. Dyma lle mae'r sgwrs gyntaf yn digwydd rhwng Siwan a Llywelyn. Bod nhw'n briod, bod nhw wedi cael llwyth o blant, bod nhw'n briod a chwarter canrif dan ei belt, dyma lle maen nhw'n cyfathrebu am y tro cyntaf. Wedyn, da ni'n dod i adnabod cymeriad Siwan a Llywelyn ac yn sylweddoli mae pobl dan ddeimlad ydyn nhw. A fel da ni'n deud ar y dechrau am yr iaith farddonol yna, chi'n gwybod, roedd mynydder blynydder rhyngom. Chi'n gwybod, da chi'n clywed y farddoniaeth o'r mewnol. Be da ni'n sylweddoli ydy pobl mewn angst ydyn nhw, pobl sy'n dioddau, pobl dan deimlad, a da chi'n teimlo eu poen nhw. A wedyn yn fanna gobeithio, mae hwnna jyst yn rhyw sbardun bach i chi gweld lle i fynd wrth adolygu. Reit, felly mynd yn ôl.
ydych chi'n cytuno efo Gareth Jones? Ni allir astudio Siwan heb astudio'r cefndir hanesyddol yn rhoi ystyr eich cyd-destun iddi hi. Okay? Wel, eto, ydych chi'n bod, ydy'r farddoniaeth yn rhwystyr? Nac ydy. Ydy'r cefndir hanesyddol yn rhoi ystyr iddi hi a chyd-destun? Ydy. Iawn? Gadewch i'r cwestiynau eich arwain chi i'r cyfeiriad cywir. A wedyn mae gennym ni Hugh Edwards, iawn, dyma ei ddiffiniad o Siwan, cymeriad ag iddi nifer o elfennau amrywiol, di hi fel drama, a dyna pam ei bod yn gredadwy ac yn apelio at ni fel cynulleidfa. Ia? A dyna'r gwir amdani ynde. Dych chi'n gwybod, fedrwch chi ddarllen hi sawl gwaith a gweld rhywbeth gwahanol ynddi hi. Ond mae hi, bod yr hanes yn bwysig, bod yr iaith yn bwysig, y peth pwysica ydy bod hi am bobl. Mae hi am deimlad, mae hi am ddiffyg cyfathrebu yn dydi. Felly fel mae Hugh yn deud, mae yna sawl elfen iddi hi, okay? Sawl haen diddorol. Reit, ydy Saunders Lewis yn llwyddo? Iawn, wel, yn ôl ar Gareth Jones, dyma di swyddogaeth drama. Iawn, da ni wedi sôn amdano fo'n barod. Dangos i gynulleidfa bodau dynol pobl mewn crisis. Okay? Felly, crisis, cyfyngyngor, tragedy, yn wynebu problem a'i teimladau problemau'n ymgorffori mewn iaith urddasol a chryddadwy, gan wneud i'r gynulleidfa rannu poen gyda nhw, a chyd-ymdeimlo a'i hemosiynau. A thrwy hynny ddyfod i ddeall ei hunan yn well. Wel, mae yna lawer i ddelio fo fo'n fan'na, does? Dych chi'n gwybod? Ond os da ni'n bod yn onest, mae hwnna yn crisialu holl hanfod y ddrama. Achos, fel da ni wedi deud, da ni'n gallu dilyn hi, dydy'r farddoniaeth ddim yn rhwystro ni, dydy'r cefndir hanesyddol ddim yn rhwystro ni, bod nhw'n heriau. Ac os da ni'n gofyn yn onest i ni'n hun, ydyn ni'n dysgu rhywbeth amdano ni'n hunan yn hwn? Yndan, siŵr o fod. Okay? Ydych chi'n gallu cydymdeimlo fo Siwan? Siŵr o fod. Ydych chi'n gallu cydymdeimlo gyda Llywelyn? Ydych. Ac os ydych chi'n deud ydw i'r atebion yna, yn gallu rhoi rhesymau pam, mae'r ddrama wedi gweithio yn dydi. Mae wedi gwneud i ni feddwl am sefyllfa pobl yn y byd a pam bod pobl yn ymddwyn fel y gyma nhw. Ia? Mae Llywelyn yn beio Siwan yn dydi am y crogi. Ia, a mae'n dweud yn dydi bod y daith adre wedi mygu'r dehead i gladdu dagr yn ei galon. Felly, cael farw fel barwn wedi barn, oedd wedi penderfynu mae dianyddiad oedd Gwilym yn wedi gael tan i Siwan i herio fo ac awgrymu mae polisi pia fe enaid. Felly, am bod Siwan yn gwrthod gweld ei gariad o, yn ddall i'w deimladau fo, yn meddwl na'r unig beth oedd yn bwysig i Llywelyn oedd tir a castell a chi'n gwybod, statws. Am bod o yn meddwl hynny, mae o'n dial arni hi, yn dydi, drwy grogi Gwilym. Okay? Felly mae gymaint o bethau cymleth yma na. A mae gymaint o bethau cymleth am sut ydym ni fel pobl yn ymddwyn o gennych chi'r da a'r drwg yn hawb, ynde. Okay? Reit, dyna ni. Mae yna dipyn yma na i chi gnoi cil arno fo. Iawn. Felly, cerwch yn ôl drwy'r cyflwyniad, heria, rhwystra, a sut da ni'n mynd i'r afal â nhw. Okay? Achos dyma mewn ffordd, y cwestiynau yma ydy'r cwestiynau mwy anodd gewch chi. Iawn? Ond gobeithio, wrth i chi fynd yn ôl drwy be mae'r ysgolheigion wedi ddeud, mae o'n rhoi rhyw fath o ddarlun i chi o sut ydych chi'n mynd ati i ateb cwestiynau sydd yn fwy heriol a sydd yn eich gwthio chi. Iawn. Felly, unrhyw gwestiynau mae croeso i chi ofyn, neu mae croeso i chi roed o yn y bocs cwestiwn ag ateb. A diolch yn fawr iawn i chi a pob lwc yn eich arholiad.